du temps où je me prenais pour un génie, où je crevais de faim et où personne ne voulait méditer, je hantais bien plus qu'aujourd'hui les bibliothèques publiques. Ce que je préférais, c'était d'avoir pour moi seul une table en contrebas d'une fenêtre par laquelle les rayons du soleil venaient me réchauffer la nuque, le haut du crâne, les mains, au point que je finissais par penser que tous ces livres avec leurs couvertures rouges, oranges, vertes, bleues, si impeccablement rangés sur leur rayonnage, étaient dépourvus d'intérêt, voire factices. Quoi de plus merveilleux que de sentir le soleil sur sa nuque, que de somnoler, que de rêvasser, sans avoir à se soucier de son loyer, de son ordinaire, de l'Amérique, de ses devoirs de citoyen. Et pourquoi aurais-je continué à me demander si j'étais ou non un génie, puisque je désirais par-dessus tout rester en marge de cette société? L'instinct de conservation, la volonté de puissance dont mes semblables faisaient montre me sidérait. Qu'un homme passât ses journées à changer des pneus, ou à parcourir les rues en vendant des ice creams, ou à se présenter au congrès, ou à ouvrir le ventre d'un quidam dans une salle d'opération, ou au cours d'une rixe, tout cela m'indifférait. Pas question que j'y participasse. Et par parenthèse, je ne veux toujours pas y participer. Quand une journée s'achevait sans que j'eusse collaboré avec le système, je chantais victoire. Les poètes qui ont chanté la noble et enrichissante douleur ne l'ont jamais connue. Âme tiède et petit cœur ne l'ont jamais connue, malgré qu'ils aillent à la ligne et qu'ils créent génialement des blancs, saupoudrés de mots, petits feignants, impuissants qui font de nécessité vertu. Ils ont des sentiments courts et c'est pour ça qu'ils vont à la ligne. Faiseurs de chichis, prétentieux nains, juchés sur de hauts talons et agitant le hochet de leurs rimes si embêtants, tout persuadés de l'importance de leur poésie. La douleur qui rabâche et qui transpire, la bouche entr'ouverte, ils n'en chanteraient pas la beauté s'ils l'avaient connue. Et ils ne nous diraient pas que rien ne nous rend si grand qu'une grande douleur, ces petits bourgeois qui n'ont jamais rien acheté à prix de sang. Je la connais, la douleur, et je sais qu'elle n'est ni noble, ni enrichissante, mais qu'elle te ratatine et réduit comme tête bouillie, rapetissée de guerriers péruviens. Et je sais que les poètes qui souffrent tout en cherchant des rimes et qui chantent l'honneur de souffrir, distingués nabots sur leurs échasses, n'ont jamais connu la douleur qui fait de toi un homme qui fut. Il n'avait rien à dire. Je m'en étais déjà douté un peu, ayant fini par identifier les principales caractéristiques de leur langage d'enculeurs de mouches, de l'inintelligible dédaigneux, des mots à rallonge, des épithètes d'un autre siècle, le tout leur servant de bouclier, sinon de béquille, dans l'espoir de nous dissimuler leur néant. Les poètes qui ont chanté la noble et enrichissante douleur ne l'ont jamais connue. Âme tiède et petit cœur ne l'ont jamais connue. Faiseurs de chichis, prétentieux nains, juchés sur de hauts talons et agitant le hochet de leurs rimes si embêtants, faisant en sort à chaque mot excrété, si fiers d'avoir des tourments d'adjectifs tout ravis dès qu'ils ont écrit 14 lignes, vomissant devant leur table quelques mots où ils voient 1000 merveilles et qu'ils suçotent et vous forcent à suçoter avec eux, avisant les populations de leurs rares mots sortis, rembourrant de culot leurs maigres épaules, rusés managers de leur génie constipé, tout persuadés de l'importance de leur poésie. La douleur qui fait de toi un homme qui fut.